Bukan orang Kristen yang gampang. Bukan yang cepat lalu siap saji, oh tidak. Sudara-sudara akan lihat banyak orang yang lari dari persekutuan ini cuma karena jabatan, cuma karena perut. Ya, Tuhan Yesus mengalami itu. Sebelum beliau melakukan tugas sebagai orang yang diutus, 40 hari beliau ada di padang gurun, dicobai. Yang pertama, iblis tahu Yesus lapar. Iblis juga tahu bahwa Kristus Yesus itu Anak Allah. Karena itu, iblis bilang, "Kalau ale Anak Allah, rubah batu ini jadi roti supaya Yesus bisa makan." Ya, itu orang Kristen sakarang. Lapar bicara laeng, kanyang bicara laeng. Ya. Hari ini katong bisa dudu bicara sama-sama bagini, pulang sampe di luar, su ator rencana laeng. Itu su sama deng, jang sampe katong sama Yudas. Orang Kristen itu apa yang bicara di muka itu sudah, seng boleh rubah. Sebab mengikut Kristus ada konsekuensi. Sebagai seorang TNI, sebagai seorang Polri, sebagai seorang ASN, sebagai seorang tukang, apa pun yang saudara-saudara kerjakan, ada konsekuensi. Mau jadi tentara dalam Kristus, ada konsekuensi. Mau iko Yesus, seng dapa promosi. Ya, mau pilih silakan. Ingatan dari awal su bilang, cari kekekalan. Dunia ini cuma sementara. Seng bisa menjanjikan keselamatan. Pangkat dan jabatan nanti waktunya Tuhan tanya. Ya. Waktu beta kasi, ose minta dari beta, ale minta dari beta. Tuhan kasi beta jabatan, kasi beta pung pangkat. Tuhan kasi. Lalu pertanyaan berikut. Sama deng Tuhan Yesus tanya par penjaga itu, "Mengapa ale tampar beta?" Nanti Tuhan tanya pada waktunya, "Beta kasi ale jabatan, ale iko dunia ka, iko beta?" Mengapa Tuhan pun harus tanya begitu? Karna antua pung hak. Ana-ana dapa karja, katong dapa berkat, itu samua dari Tuhan Allah, bukan dari manusia. Bukan, bukan dari manusia. Tuhan tahu kebersihan dan keteguhan hati untuk meminta, karena itu Tuhan tahu Tuhan kasi par sapa. Karena Tuhan tahu Tuhan kasi par sapa, karena itu musti pegang Tuhan sungguh-sungguh. Karena itu kita akan berhadapan dengan ujian. Mau pilih dunia punya ka pilih Tuhan? Ya, silakan. Antua seng pernah paksa, cuma antua kasi tunju. Jalang ini pi ka api yang manyala-manyala, seng pernah mati. Sedangkan jalan ini menuju ke terang. Tapi jalan ini paling susah. Pilih mana? Ya. Ingatan, jang sampe sama deng Simon Petrus. Waktu sanang, kanyang, bicara laeng. Waktu susah, lupa Antua, lari kas tinggal. Persekutuan yang dikasihi Kristus, kita dibentuk dalam seluruh kuasa dan kekuatan Allah. Karena itu, saudara-saudara tidak berasal dari dunia ini. Saudara-saudara dan saya tidak berasal dari dunia ini. Kita mempunyai tempat tinggal di seberang dalam iman dan pengharapan sebagai pengikut Kristus.